Oh, dali na, Mami Cutie. Kaya na tayo, dali. Orange. Lagay tayo, orange boy. Dali na. Oh, dito. Ready natin dito. Oh, dito ka, Mami Cutie. Oy, sorry. Oh. Oh, Mami Cutie. Oh, parang ano, may pulikat ka eh. Ay, si Puti. Dito ka, Puti, sa plato. Oh. Oh, dito na, Beauty. Dito ka, Beauty. Sa gitna. Oh, dito. Mais, Puti. Mais ka? Orange boy. Orange. Dito ka. Orange boy. Dali. Oh. Shh. Orange boy. Ito ka sa'yo. Ito. Oh. Yan sa'yo. Yan na. Ganyan yan eh, pa-baby. Papa-baby lagi. Sa'yo na yan, Orange boy. Oh, sa kanila paubos na oh. Halika na. Sarap yan. Sige. Paubos na kay Kaputi oh. Kakainin ni Puti yan. Sige na. Oh. Lalagyan ko ng ano, yung nasa pouch. Oh, lalagyan natin ha. Oh, lalagyan natin na sa pouch. Ang arte mo talaga, Orange boy. Oh, yan. Oh, kila Mami Cutie at saka kay Puti, ubos na oh. Beauty. Simot na sa dalawa o kay Mami Cutie tsaka kay Puti. Sarap, Puti. Grabing init. Mainit sa tanghali. Si Mami Cutie busog na yun. Yan si Mami Cutie o, si lalim. Okay na, hugasan natin yung plato nyo. Dahan mo. Ano, Orange boy, masarap? Ginimot na ni Puti. Okay na yan, hugasan natin yan. Okay na, Beauty. Bundat-bundat na.
Si Oris Boy na lang. Inabangan nito, aagawan nito eh. Huwag mo nang agawin yan kay Oris Boy. Hayaan mo siya. Kayang ubusin niya yan.